Jotono phungkaham tabuk phungni mui hingge ka muya warthai takraini puila muya warthai tabukno chanai hingke ang tabuk abono baja khainai miyao pai tuimani hingke miyao ang songlia miya horo hingke ang tini phungo baja khai chana hinai ang tini songsina hini tongmani hingke ang tabuk bono songnai nai tongdi hingke ang tabuk herabi pai khai chikon khe tabo ang abono baja khainai nai tongdi naro hingke ang tabuk pasphorn seri paigranai pasphorn hingke motorno moso pias nai tabuk iko muya sutilia ko somsimira jak sutili khe karak nai ang bagi tabuk riya sutiru monti ranai tabuk thokonai moso pias ang muya resinai muya somsim dejak suti uro goronai hingke ang tabuk khania nai tongdi naro borok masa thunai no 哎呦我的妈！ No. Tadi sini na yun saya nganta ba itu ya jil No. Đúng không? Có thấy liệt à? Hả? Nó cả? Cái nào đi? Bữa nay chắc quá. Cái này đi hút con là đi. Nó cả. Khang hối để thu đi ha. Chỉ bốc xính đầu cả. Tapi keba sawi phun nai simoni tongsiwo
Bono kaje kurma rok jeto no kagi thangbai kya hingke tini bagi video asimo hingke next video tai bang non bagi mani kathok rok ti hena narak nai tong dia ni video no deli no hingke tini bagi asimo.